Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Betül. Bugün sizlerle birlikte slime yaptık ve çok güzel oldu. Onunla oynayacağız bugün sizlerle. Arkadaşlar yapılışını göstermedik. Çünkü yapılış zaten çok kısa sürecekti. O yüzden. Ama oyunu çekmek istedik. Oyun çok eğlenceli oluyordu. Yapılış o kadar da eğlenceli değildi. O yüzden o yapılışını çekmedik. Ama çok güzel bir slime oldu. Arkadaşlar çok güzel, bakın böyle. Betül'ünkisini renkli tutkalla yaptık. Evet. Çünkü renkli tutkal aldık. Orada şey tutkal kalmış. Yani turuncu bir tane tutkal, şeffaf tutkal. Ben kendime şeffaf aldım. Betül'e de yeşil aldım. Betül yeşili seçti. Sonra arkadaşlar yapılış zaten çok basit. Tutkalı döktük. İçine azıcık su ekledik. Sonra ben rengimi ekledim. Kırmızı renk ekledim ben. Sonra da boraksımızı ekledik. Oldu işte. Biz video öncesinde bunu arkadaşlar oynadık elimize alışsın diye. Elimize alıştı şimdi. Hiç yapışmıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel slime. İçine tıraş köpüğü eklemedik. Çünkü böyle daha güzel oldu. Çünkü o zaman uzun sürüyordu ve saatler geçecek. Ay. Böyle bir çıtırması çok güzel. Bu arada oyun tanrıçası kanalını çok seviyoruz. Orada bir kız var. Onu çok seviyoruz. Ona buradan sevgiler gönderiyoruz. En sonunda da arkadaşlar slime'larımızı değişeceğiz. Birbirimizin slime'larıyla oynayacağız. Ay. Yani oyun tanrıçası kanalı bize abone değilse abone olmayı unutmasın. Ve siz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel açılıyor. Ay şunun. Şeffaf slime gibi açılıyor arkadaşlar. Aslında bunun yeşil gibi açılması lazım. Ama şeffaf slime gibi açılıyor. Zaten yüzümüz gözüküyor. Zaten yüzüm gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Çok çıtırdı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Wow. Sırtılmadı arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi patlatma sırası. Çok patlamadı ya. Bakın. Yapışacak bir yerine. Betül'ün koluna yapıştı arkadaşlar. Yapıştı da altıma gitti. Şimdi patlatacağım onu. Her yerine yapıştı. Arkadaşlar şimdi slime'larımızı değişelim. Tamam, durun, ben elimdekilerini alayım. Tamam, sonra alırsın Betül. Birleştirme sakın. Ay Betül. Birazcık kırmızı oldu arkadaşlar. Seninki benim elime yapışıyor. Of, ver o zaman. Arkadaşlar yani slime'ım küçüktü. Ver. Al Al. sen de kendi slime'ını. Betül her tarafı mahvetti arkadaşlar. Mahvetti benim slime'ımı da. Al sen de kendi slime'ını. Senin slime'ın da çıktı. Hı. Evet. Maşallah Betül. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.